Naimbag nga aldaw kada tayo amin. Apo, welcome ditoy Facebook page tayo, ken ditoy YouTube channel tayo. Siak ni Dr. Kasem, may saak nga internis, manipod ditoy La Union. Ditoy nga rod Facebook page tayo, ken YouTube channel tayo, pagsasaritaan tay man, dagayay na dumaduma, nga patungkol iti salunat tayo, apo. Isu nga rod nga ayabang kayman apo nga i-follow daytoy Facebook page tayo pati DJ YouTube channel tayo. DJ link adatoy ayanti Facebook page tayo. Agyaman unay apo. Daytoy video tayo nga rod nga datoy. Hintay man pagsasaritaan iti patungkol iti high blood. Muna apo, sabay tay nga ipakita no anya ti high blood. Amuyo kadi apo no anya iti kaya nasawen ti blood pressure. Hintay man i-explikar basit. No makita yo datoy dayjay circulatory system nga makungkuna. No kasatno nga agdaldaloy daytoy dara tayo ditoy bagi tayo. Makita yu met dayjay kulay red ket isu datoy dayjay dara tayo nga dati oxygen na. Tapos datoy kulay nga blue isu datoy dayjay dara met nga awan ti oxygen nan. Okay? Ti puso tayo apo isu ti taga bomba iti dara. Nga apan ti na dumaduma nga parte ti bagi tayo. Kas makita yo datoy red nga dara nga gapo di puso tayo, ada oxygen na, rumwar, apan ijay na dumaduma nga partes ti bagi tayo. Kasla kuma kidney, puso, ken na dumaduma pa nga partes na. Pagkatapos dayjay no nausar to dayjay parte ti bagi tayo dayjay daran, awan to ti oxygen nan. Agsublin apo ijay ayan ti puso tayo manen so datoy dayjay kulay blue. No apan jay puso tayo, jay puso ipan na jay dara tayo jay ayan ti bara tayo jay lungs nga makungkuna tapno maikkan manen ti oxygen santog subli jay puso. Tapos ibombanan to manen, agrikos-rikos lang apo. Tata anya di blood pressure nga makungkuna. Kas makita yo datoy dayjay may isang sample ti urat wenno artery tayo nga agdaldaluyan dayjay dara tayo nga dati oxygen na. No kinatay nga blood pressure apo kaya nasaon dayjay kapigsa dayjay dara tayo nga mangiduron dayjay pader iti artery tayo kas makita yo dagitoy arot apo isu dayjay puwersa na. No kasano nga kapigsa isu dayjay apo iti makungkuna nga blood pressure. Kasi dagitoy mga pasyente apo mapagkamkamalan da nga ti blood pressure ket anemia. Ti anemia apo ket agsabali da iti high blood pressure. Ti anemia kaya nasaon nababatay jay hemoglobin. Dayjay parte ti dara nga kerkeri wenno ijay ti ayan ti oxygen dayjay dara tayo. Kasla kumangay no na ibusang ka ti dara dayjay mabalin kang ag-anemia. Ngem dayjay blood pressure apo mabalin nga nababa ti hemoglobin mo ngem normal mo ti blood pressure mo wenno medyo nangato. Kasi ti blood pressure isu dayjay puwersa na apo. So datoy jay tandaan tayo dayjay puwersa iti kasano kapigsa dayjay daloy na dayjay taray na jay dara tayo jay uneg ti maysa nga artery tayo. Okay?
Tatta dati duwa nga parte na iti blood pressure tayo. Datoy makungkuna nga systolic blood pressure ken diastolic blood pressure. Nung mapampansin nyo, nung mangal-ala kayo ti blood pressure, ada ti duwa nga numero, ada ti numero di nga to, ada met ti numero dito'y baba. Kas pararigan ko datoy 120 kan 80. Kung kuna na 120/80, so datoy di blood pressure yo. Dayjay 120, iso datoy dayjay makungkuna nga systolic blood pressure. Dayjay 80, so ti makungkuna nga diastolic blood pressure. Anya nga rod dagitoy. So kas makita yo datoy systolic blood pressure, datoy dayjay presyon ti dara tayo no agtibtibok dayjay puso tayo. Kasit amutay met ti puso tayo tumibtibok, labdab kunana. So no agpitik dayjay pressure or presyon dayjay dara tayo diyan ti urat tayo kas nakita yo tattay habang agbumbumba di puso tayo. So dayjay systolic blood pressure nga makungkuna. Dati diastolic blood pressure met apo iso ti dayjay presyon ti dara tayo no nakarelax met di puso tayo. So iso dayjay pagitan iti panagpitik na no nakaina na. Okay? So ada ti duwa systolic blood pressure ken diastolic blood pressure. Idi systolic at adjay nga to, diastolic at adjay baba. Tatangarod, anya ti hypertension. Okay? Ti hypertension makungkunamat nga high blood or high BP kasjay. So base di pinaka naudi nga inruar iti guidelines tayo apo dito Pilipinas iti 2020 para ti management ni hypertension dito Pilipinas. Datoy dagayjay numero nga makuna nga dati normal nga BP tayo saan borderline una sidag kay nga high blooden unuhaan high blood tayon. So kas makita yo dati normal BP kung kunada tatan less than 120/80. Okay, so no ti blood pressure mo kat less than 120/80, awan pa iti high blood mo. No borderline mat apo 120 aging gana 139/80 to 89. Ken no high blooden makungkuna 140/90 wenno agpangato. Tatta sigun iti American Heart Association iti 2017 ken dayjay American College of Cardiology datoy met dayjay imbagbagana niya nga kategorya iti blood pressure tayo. So isumat lang no normal less than 120 and kunana ditoy apo dapat less than 120 ken 80. So no end kunana dapat parehas tapnom na normal. Kasi kunyari 120/90 ti blood pressure yo hanga normalan da apo ta 120 and less than kunana 80. Tapos elevated ka no apo ti blood pressure tayo no 120/120 aging gana 129 and less than 80. So for example apo 125/70 elevated din apo kasi digit nga to na 125. Pasok dito'y 120 aging gana 129 Tatta high blood tayon apo no 130 aging gana 139 ti blood pressure tayo or 80/89. So kailangan tayo nga maamuan dahi or nga makungkuna. So it's either datoy ken or daytoy. So for example, oray no 120 dito nga to yung dahi babayo ket 85 stage 1 kayon apo ti hypertension kasi or. No stage 2 met apo 140 agpangato or 90 agpangato. Uray no 130/90 kunada stage 2 kayon apo kasi DJ or kasi DJ babayo 90. Okay?
Then datoy apo dayjay maysa nga kailangan nga maamuan yo datoy hypertensive crisis nga makungkuna. No da kastoy nga blood pressure yon, agpaitaray kay apo ijay kaasidegan nga ospital or emergency room or apang kayo dagos diyan ti doktor yo. Anya nga rod dati hypertensive crisis. Kunana more than 180 and or okay higher than 120. So for example apo 120 over 120 kasjay nagpaitaray kayon hypertensive crisisen. Tata dato hypertensive crisis adati duwa. Hypertensive urgency wenno saan hypertensive emergency. No hypertensive emergency nga kunada adati and organ damage nga makungkuna. Kasla kuma adati senyalis ti stroke, ada senyalis ti heart failure kakasjay. Okay? So datoy lang ti slide nga datoy maamuan nyo no nya ti normal ken high blood nga numero ti blood pressure. Tatta kasano tay nga maamuan no high blood tayon? Syempre kailangan nga maalat ti blood pressure tayo. Adati makungkuna nga apo nga office blood pressure ken out of office blood pressure. Datoy office blood pressure isu datoy dayjay blood pressure nga malala ijay klinika wenno ospital. Ken datoy out of office ijay metruar wenno saan jay balay. No datoy office blood pressure kung kunada nga high blood tayon kas makita yu tatay 140 over 90 agpangato. Ngem ti importante nga maamuan tayo ditoy apo hanlang nga maysa. Kunyari may kayo jay klinika first time yo nga agkaroon ti blood pressure nga nangato mabalin nga haan nga high blood pay dayjay. Kasi ti definition tayo apo dapat sustain kay nasa tuloy-tuloy nga kasjay dayjay blood pressure yo. So usually ilaan datoy ti agsirna runo nga aldaw. Okay? No nangatulat ta ti may kadwa nga aldaw, mabalin nga maibaga nga high blood kayon. Okay? Tapos dati out of office blood pressure mat dati duwa no kasano nga maala iti blood pressure yo. Ada datoy makungkuna nga ambulatory blood pressure monitoring ken home blood pressure monitoring. Ti ideal datoy ambulatory blood pressure monitoring. Ngem adati special ngamin nga aparato na datoy nga isuot yo nga nakakabit ditoy ayan ti braso yo 24 hours. Tapos dadya makina ililaan na dagajay blood pressure reading yo. Medyo nangina datoy apo. Iso nga ti maysa nga alternatibo ket datoy home blood pressure monitoring. Datoy dayjay blood pressure yo jay balay. Okay? Tataan niya ti gamiten nga rod no ag-monitor jay balay. Kasi kailangan ag-monitor jay balay tayo tapno makita tayo nga talaga no nangato ti blood pressure tayo. Kasi dagay duduma no apanda ti klinika dayjay makungkuna nga white coat hypertension nga ijay klinika laeng makakita dala ti doktor nakapuraw ngumato ti blood pressure dan. So nga dagijay nga pasyente i-advise tayo nga ag-monitor talaga iti balay. Okay? So adda makungkuna nga automated oscillometric sphygmomanometer dagitoy dagijay digital nga makungkuna. Dati digital adda ti duwa ijay maikabel ijay ayan ti wrist tayo uno saan diyan ti braso tayo. Ngam ti rekomendasyon diyan ti braso tayo. Ngam dapat kitaan nyo apo nga dagiti magatang yo ket dapat matino nya na calibrate. So adda ngamin dito duma nga baka nga accurate to ti maalayo. Okay? Adda ri blood pressure monitoring machine nga naiadal iti Philippine Society of Hypertension. Mabalin nyo kitaan di website ta. Okay? Kasla kumadatoy ni datoy omron nga dapat dayjay braso. Okay? Magatang datoy apo jay ANT drugstores.
Tapos siyempre amuyo met dayjay manual nga blood pressure. Tatangamin hanga gamgamitan dayjay mercury. Ti gamgamitan kastoy met laeng dagiti ikabkabel jay iti braso. Tatta no nga us-usaran datoyen. So usaran la datoy no nangato nga talaga ti blood pressure yo. Kas kuma 180 agpangato wenno saan dayjay pitik ti puso yo ket hanga regular imakungkuna nga arrhythmia. Kasi siyempre baka hana nga ma-detect dayjay automatic blood pressure jay us-usto nga darayo. So nga maymayat met lang ngem dapat dayjay agusar ditoy kailangan amuna iti agala ti blood pressure gamit datoy. Okay? Tatta anya ti aramiden yo apo ngarod no ag-measure kayo ti blood pressure yo di balay. So adda ti makungkuna nga dagitoy patuntunan niya ti inlabas iti American Heart Association before wenno sakbay nga agala ti blood pressure during wenno dayjay kumakungkuna nga no ililaan yon ken numalpas kay nga ilaan. So mas kas makita yo kailangan apo nga before or sakbay kay nga agala ti blood pressure yo 30 minutes sakbay nga agala dapat hangkay nga nakasigarilyo nagsigsigarilyo kayo dapat hangkay nga nakainom ti adda ti caffeine na kasla kumakape kakasjay ken dapat nakainan na kayo. So awan ti ag-exercise apo kasi mabalin nga nangato datoy ti maalayo so hanga accurate. Ken dapat 5 minutes kayo apo nga nakatugaw lang. Okay? Nakainan na lang nga hangag sasao. Sabay yung nga ilaan ti blood pressure yo. No during mat dayjay pagaloy ti blood pressure, umuna dapat dayjay cuff na makungkuna ket eksakto laeng dayjay isusuot yo apo diyan ti braso yo dayjay cuff nga makungkuna. Kasi no nailot dayjay cuff yo, mabalin nga ngumato ti blood pressure. No nalawa met, naglawlawlaw, mabalin nga nababamot ti maalayo so hanga accurate. Okay? Then may kadwa datoy dapat dayjay imayo nga ayan ti nakasuot ti blood pressure ket nakarelax lang. So dapat nakapatong iti tugaw wenno lamisaan. Tapos level iti puso yo kastoy ni. And then dapat jay likod yo nakarelax mo so dapat adat nakasandal jay likod yo. Ken dayjay sa kayo hangkay nga nakasikkawil dapat nakalapat lang jay semento. Okay? Ken syempre habang ililaan nyo dayjay blood pressure yo dapat hangkay ngagsasao. Ken datoy met no pagkatapos okay datoy tibilin ko no barbarukay pa lang nga agal-ala ti blood pressure yo mayat no ilaan nyo dayjay blood pressure yo right ken left so duwa nga ima apo. So ngamin adda ti duduma nga tao nga agsabali ti blood pressure da. So no umuna nga beses yo nga ilaan apo ti digital yo ilaan nyo dayjay agkabilaan left ken right. So for example tinangat nga to ket jay right side kaya nasawan ijay ka nga kanayonan nga agala ti blood pressure. Kasi nung bimabada jay right yung nga nangat nga to ti blood pressure na kaya nasawan nababamot ten jay bangir kasi nabababa isuna. Okay? So usually talo nga reading ti ilaan nyo apo. Okay? Nga dati pagitan na nga 1 minute. So umuna ilaan nyo tapos isurat yo. After 1 minute, pindutin nyo man dayjay blood pressure monitoring yon. Tanong maalam man jay may kadwan, isurat yo. Ken malpas dayjay jay may katlo, isurat yo mat. Tapos ilaan nyo dayjay average na. Dayjay average na isurat yun to jay notebook may pakitak damdama. Okay, so kailangan nyo nga isurat at least hanga sayang jay panagalayo. Tapos ilaan nyo to dayjay tapos ipakita yo jay doktor yo tapno makita na no kasano nga i-adjust jay agas yo no ada agas yo.
Tata datoy met dayjay imparang iti American Medical Association nga 7 nga simple nga steps para makakaala ti accurate blood pressure monitoring. So adda ditoy dayjay hangag sasao, agusar iti eksakto lang cuff nga makungkuna kas in-explicar ko tatay. Tapos dapat dayjay cuff yo dapat awan tibado na. So ingato yo dayjay sleeve tibado yo no gal-ala kayo. Tapos dapat nakasuporta dayjay ima yo ditoy lamisaan or armchair no ususarin nyo ket tugaw. Tapos dapat naka-relax di likod yo ken di sa kayo ang kay ngagsikkawil apo. Tapos dapat naka-isbu kay met apo kasi no adda ti isbu ijay pantugyo mabalin nga umato ti blood pressure so mabalin nga hang accurate. So datoy apo dayjay bagbagak nga BP monitoring so kailangan yung isurat ti notebook so mabalin kay nga gumatang ti notebook yo tapos kastoy ti kabel yo nga format. Tapno no agpa-check up kay ti doktor yo ilaan yo datoy ipakita yo kinyada. Tata ti aramiden na usually duwa nga beses maysa ti bigat apagriing ti bigat dayjay nakainana ken baro nga bago nga maturog iti rabii sabay nga maturogan. So isurat yu di petsana tapos datoy BP ken CR cardiac rate nga makungkuna datoy apo. No makita yu datoy digital BP monitoring yu talo nga numero datoy adda di ngato baba ken adda ti may katlo nga numero na. Usually adda ti puso nga makita so dadya di heart rate nga makungkuna. Isu dadya di bilang ti pitik ti puso yu kada maysa minuto. Okay? Kasi makita yu damdama maimportante met nga maamuan nga no nya ti heart rate yu kasi makaapektar iti blood pressure. Okay? So mas makita yu damdama. So since no digital ti ususarin nyo no anya ti makita yu ijay aparato isu ti isurat yu kasla kuma 135/84 anyo nga i-round off apo iti 140/90 kasi digital dadya yun no anya ti makita yu isulat ti isurat yon. Ngem no ususarin nyo met ket dayjay manual syempre hanga eksakto dayjay so dayjay makungkuna nga isurat yu latan kunyari di kanayon nga 120/80 or 110/70. Ngem no digital apo kailangan no anya ti makita yu ijay so ti surat yu. No manual bat nga cardiac rate mabalin nyo nga bilangan di pulso yu di pitik na di pulso ti maysa minuto iso ti surat yu ditoy. Okay, so marunong nga damag anya nga rod ti gapuanan na no apay tagngat nga to ti blood pressure ti tao. Adda makungkuna nga primary ken secondary. Ti primary makungkuna nga essential hypertension. Essential kasi awan ti gapuna. So adda ti mga nasa 90 to 95% ti tao ket ti high blood na ket essential wenno primary hypertension nga makungkuna. Awan ti makita nga rason. Okay, ngem importante datoy apo nga malaman tayo maamuan tayo nga adda dagijay risk factors nga makungkuna or dagijay mabaling agpangato iti blood pressure yo. Umuna ket datoy edad ibagbagada nga no lumaklakay tayo mas dadakdakkel ti tsansa tayo nga agka high blood. Kasi dagiti urat tayo jay bagbagi tayo ket tumangtang kenen. Siyempre no tumangkan dagiti urat tayo artery tayo apo marigatan dagiti dara tayo nga agdaloy lupudan na ngumato ti blood pressure. Siyempre no nangato ti timbang overweight ken obese. Okay, ilaan nyo dagiti BMI yu apo tapno maamuan nyo no overweight ken obese tayo. Tapos dagiti hang gargaraw nga masyado dagiti nakatugaw lang. Okay? Ken mabalin met nga mamana iti high blood apo.
Tapos lahi tayo, so kunada nga ti nga to nga agkaroon ti tsansa nga high blood ket dagiti African nga race. Ken dagitoy makmakan tayo ken ininuman tayo, okay? Dagiti nangangato ti asin na kas kada dagiti natataba kasjay. Tataapo anyamot ti dito secondary hypertension no ibagbaga tayo nga secondary hypertension adda ti rason na no adda ti gapuanan na no apay tang umangato ti blood pressure tayo. Okay, tanong maawatan tayo intay man kitaan ti formula ti blood pressure adda ti formula na apo cardiac output nga makungkuna times datoy total peripheral resistance. Anya apo datoy cardiac output. Datoy cardiac output kas explicar ko tatay kinyayo apo datoy dayjay no kasano nga kaado. Okay? Iti dara nga irwarwar di puso yo kada pitik na ti maysa nga minuto. Okay? So ti formula na datoy stroke volume ken heart rate. So no stroke volume ako makungkuna dayjay kasano nga kaado ti irwarwar dayjay puso yo ibombomba di puso yo nga dara kada pitik na. Okay, ken dayjay heart rate no mano ti kapaspas ti panagbomba na. So nga imbaga kinyayo tatay nga importante met dayjay mga maalayo dayjay heart rate yo no ag-monitor ket ti blood pressure kasi makaapektar nga talaga ti blood pressure. Okay? So dayjay stroke volume no kasano nga kapigsa adu ti irwarwar di puso yo depende no kasano kapigsa dayjay pitik na kasano kaado ti dara jay puso yo. Okay, kan kasano kapigsa dayjay manglepped iti panagdaloy na no adda jay ayan ti orat tayon apo. Datoy dayjay makungkuna pay nga total peripheral resistance. Datoy dayjay kumungkontra nga pwersa ijay sirkulasyon. So kasla kumangay apo ket no nalapot ti darayo syempre hanga makataray dayjay darayo nga nasayaat ngumato ti presyon jay ti darayo no nalapot di darayo. Kasla kuman dagiti saksakit nga polycythemia vera nga adu ti red blood cells na nga makungkuna. Ken syempre no at atidog dayjay urat yo at atid ngumangato met ti kuana resistance nga makungkuna wenno dayjay pigsa nga pwersa nga manglepped ti panagsayaat nga panagdaloy ti darayo. Ken syempre no kumipot dayjay arteryo di dalan na syempre marigatan nga dumaloy ngumato ti lepped na or resistance ngumato ti blood pressure. Okay, so dagiti talo apo. So nga rason no apay ta ngumato ti blood pressure tayo. Okay, so kasla kuma damat di makungkuna nga datoy sistema ti renin angiotensin aldosterone system nga makungkuna ditoy lang apo kay nasawan no adda ti normal nga mekanismo ti bagi tayo nga no bumabaw no ngumato iti blood pressure tayo adda ti kontra na no maisubli ti normal. So may sangaro dati ket dayjay renin angiotensin. So no kas kuma bumaba ti blood pressure yo adda ti kontra mekanismo na nga pagbalinan na nga normal. So ag-release dayjay makungkuna nga renin nga gapu di kidney adda dagiti chemical jay dara tayo nga i-convert na. Okay, tapno aginggana datoy angiotensin 2 nga makungkuna. So datoy angiotensin 2 iso datoy dayjay adu ti epekto na so ti pampangato ti blood pressure kasi datoy angiotensin 2 mabalin na nga i-stimulate dagiti urat tayo tapno pangatwan na ti blood pressure. Okay, so dagiti example dagiti saksakit gapuanan nga agpangato ti high blood pressure kasla kuma Cushing disease, Cushing syndrome, primary aldosteronism kakasjay. So dagiti Cushing disease, Cushing syndrome ngumato ti cortisol tayo apo ket dati cortisol stimulate na dagiti
aldosterone nga makungkuna, okay? Ket dagitoy pangatuan na ti asin ti bagi tayo, ket amutay met no nangato ti asin tayo, ngumato met ti danom. So no ngumato met ti danom ti bagi tayo, ngumato ti blood pressure kasi imbagak tattay dadya preload nga makungkuna. Okay, no nangato ti danom, nangato ti preload, adu ti dara ditoy ayan ti agsubli ti puso yo, ngumato ti blood pressure. Okay, ken kas kumada ti pay atherosclerosis, so no tumangken dagiti orat tayo na marigatan nga dumaloy dayjay dara tayo, ngumato ti blood pressure tayo. Kas met dati fibromuscular dysplasia, ditoy met ayan ti urat artery dito ayan ti maysa nga kidney tayo tumangken nga makungkuna. Okay, so dagiti example lang ti secondary hypertension. Tataapo kasano ti aramiden tayo no dati high blood tayo or tanong maiwasan tayo magkaroon ti high blood. So datoy ket pasadaan tay lang apo mabalin yung nga buyaan pa dagiti dudu mga videos tayo nga sumarasaron no. Okay, nga dagiti mas detalyado nga banag gapuanan na ti lifestyle modification. So syempre bawal ti asin imbaga makinyay tattayan nga no adu ti asin ti bagi tayo, ngumato ti danom tayo, ngumato ti blood pressure. Syempre ti DASH diet nga makungkuna. So dagitoy ti diet nga adu ti makanyo dapat nga gulgulay, vegetables or dagiti fish kasjay. Tas aerobic exercise, tapos no maiwasan nyo ti aginom ti arak. Syempre di timbang ken iwasan nyo nga agsigarilyo. Okay, ken syempre dagiti doktor yo adda ti ited da nga ag-agas. Okay, dagiti ag-agas usually tano mantay lang kas dayjay impakitak tattay. Okay, adda dagiti lugar nga apektaran dagiti agas tapno bumaba ti blood pressure tayo kasla kumada ti beta blocker imbagak makinyay tattay nga ti pitik ti puso tayo ket mabalin no napaspas ngumato ti blood pressure. So nga dagiti beta blocker so ti bagal ti pitik ti puso. Okay, adamot dagiti ACE inhibitor nga makungkuna, ARB nga manglepleped dagiti chemical nga mangpapangato ti blood pressure tayo. Ken dati calcium channel blocker diyan ti kwamat smooth muscle mat. Okay, okay, so na importante nga talaga nga makontrol ti blood pressure tayo kasi amutay matapo nga karoon tayo ti komplikasyon. Anya dagiti komplikasyon umuna ket syempre ti kadaksan ditoy ket dadya stroke. Okay, syempre no nangato ti blood pressure tayo mabalin ti nga ma-stroke. It's either mabalin nga pumutok dadya urat dahil dadya kapigsa ti blood pressure wenno saan infarct or maawanan ti supply gapuanan na kas ngamin masugat dagitoy orat tayo ket syempre amuyo met no masugat dagitoy orat tayo ket mabaling agkiggang di uneg na dadya kiggang na ket isu ti manglepped ti panagdaloy ti darang apan jay utak tayo or anuman nga parte ti bagi tayo. Syempre no malepped maawanan ti dara dayjay organ nga dayjay kasla kuma ti utak matay dayjay parte na nga dayjay so dayjay makungkuna nga stroke. Kas jay met no jay ayan ti puso, syempre dumakkel dayjay puso tayo no kanay nga nangato ti blood pressure tayo tapta no dumakkel jay puso tayo marigatan tong agbumban mabaling agkaroon kayo ti heart failure hanto nga makabumba nga maayosen. So no nagkaroon kayo ti heart failure mabalin nga agatake kay ti heart failure mabalin nga dayjay agapuanan na no apay ta matay kayo kasjay. Tapos syempre amutay mo dayjay kidney so dayjay maysa nga mekanismo
Nagpangpangato pampa-normalize ti blood pressure tayo. So siyempre no madadaal dayjay mabalin kay nga dialysis. Okay? So dagiti siyempre di matayo pay, okay? Siyempre mabalin nga adda ti pumutok nga urat ti mata. So mabalin nga mabulag. Okay? Ken dagiti na dumaduma pay. Tatta bilang pangudi nga bilin ditoy iti video tayo nga datoy ti importante nga maysa no high blood kayo, kailangan nga monitor kay ti blood pressure apo kaslaan di bagak tatay. Okay? Karon ti notebook tapos ilistayo ipakita yon to diyan ti doktor yon og subli kay kanyada. Siyempre, kailangan tayo ti healthy lifestyle. Okay? Hangag sigarilyo, masyado minom ti arak. Okay? Ibawasan dagay natataba na aapgad. Okay? Ken ag-exercise. Tas jay. And siyempre, no mininom kay ti agas, kailangan nga maintenance data apo. So, so nga makungkuna nga maintenance, tapno inal daw yung tumtumaren. Kasi adda dagiti pasyente nga kahit da isardengin kasi normalen. Kaya't kung ibaga nga isu nga normal apo ta siyempre epekto dayjay agas yu dayjay. Mabalin nga ngumato manen no maisardeng yu dayjay agas yu nga dayjay. Siyempre no ngumato agkakomplikasyon manen. Isu nga kailangan nga hanyo nga isardeng dayjay agas yu nga basta-basta agpa-check up kayo apo. Ken dayjay nga rod regular nga check up ti doktoryo. Okay? Tapno at least makita na kayo di doktoryo maiwasan ti komplikasyon. Okay? So dayjay lang apo, dayjay pagsasaritaan tayo nga basit patungkol ti hypertension. Okay? No adda ti damag apo so mabalin nyo i-follow dati Facebook page tayo manen ken nag-subscribe dayjay YouTube channel tayo. Daytoy apo manen ni Dr. Kasem no kayat yu ti pa-appointment adda ditoy apo baba pinoymd.online. Okay? So agyaman nakapo launay. So Dios ti agngina. Kita-kita tayo pay apo ti sumaron nga video.